Tuni hi Pa Lunminlal le Nu Phaneikim, U Lal le U Kim in, India patna lekha sim ding hung tha student ho jouse, bongsa, ahsa, ngame, same, kelcha, bong, loi, sa ho jouse nehsah kikot intin, ahin kou uvin tin, ahin koi uvin tin, jia chu tunia hi, ka hon ta he. Jia chu tunia hi, a in uva kache uvin tin. Ei, a haosapen nu. Welcome home. A haosapen nu. Heukim, Heukim, mol vang kaneh nom he, sa vang kaneh nom jo. University vang kan gym lo ni tan. Ai lang gam ha. Oklahoma City lui, gam na tu chu, gam na tu na. 1.5 hours. 1 hour ki ho, so gam na. Dimapur में जाता। Dimapur team ni kaya ta. Dimapur chu, gam na tho ta chu. Kilometer around mo? Kilometer around 200 khin jep la. 200 and kilometer ni hi mile khat. Thum. Thum, mile khat. 1.5. 1.5 mile. Kilometer mile. Invite a pa nung thei jeh uvin khat ti chunga kipa thu kan phong in. Nahung lhun hi kipah in na. Tu sao mi mi jouse ka kipah uvin. Ka tao tao nau ti lai chu hile. Covid na hi, mi tamtah hung nai kitao hin, member tam a hin, sile phale, i chennau America hi, ei atam thei chan hung hen ti pa hi, an um ho lunggel, ahilou le, keiho taona hi, kei taona hi Pathen in jong, kum khat lou le kum khat kidang tah in in sanpeh uvin. Atu kum deh deh hi, record mo mo hi deh hin na, mi tamtah chu kidang ahi. Hiche hi, bol thei pen jong kanei pouvin, keiho bol thei pen hung lhun teng uva le hitia hi, welcome ahilou le hung lhun u te hi, kipana an kou so khom, ipa hi kabol thei pen hi kabol hi taona toh. So, hi keiho kop thei pen hi kabol uvin, katao jing uvin. Hiche toh lhon in tamtah nahung lhun jal uvin kakipah uve. Tulsa school na kai na kipat pi ahile. Chapang, school chapang ho kati le. Nangho jong nei a kai kai de. Student ho dinga maicham kasem jeng in, tuni apat hao khom kata pe le. Cha ni kanei hi headmaster, tukum in school akai nau a. Keiho thim thim tai. Yes, okay. Ka genthei behseh uvin ti le. Kipa chu, kipa, kipa, kipa mitlhi ahin na. Ipi dan tile, mi in, i deimo jouse, mi deimo jouse, keiho hi, mi deilou, mi nottha ngen, mi dalha ngen kahiuvin. Ahivang, keiho hi Pathen kanei uvin na. Pathen in eiumpi uvin. Pathen in. Eiho houbung a dinga Pathen hoi ahin na. Hiche hi kipa thu seilou ding kanom poi na. Kalunga hi, anniversary ho sei le hin sei ding kati le. Kei hi, mi nute ho hi i kipa jong le kilhiso. I lung anop mo jong le kilhiso ahin. Hiche lhiso akibol mama hi kathei thah ahin. Pulpit chunga anniversary sei jong le. Pathen. Keiho, Pathen in boh tah a kalha lou ding ahi. Kajat kadam mite jong Pathen in boh tah a kalha lou ding ahi kiti. Hijeh chun taona nei kinei a, amaho tua inei te ho kumpi ana kipang, ana pang uva na. Hita chu phatseh ahi. Mi kalhom vang uva chu lhagao a nom intin. Christmas kum ding chu nom kasa uve. Hilou mo. Tua chu lai tua, Chinu te ho, no. Chinu le, nungah kei le, Chinu le Hekimi a. Amani sese nungah akinei. Hiche Christmas chu, tuni gei a kangaito chu. Gochat dan chu hing pen. Na, hing in tin lhagao le bol uvin tin. Tuni chan gei a tai, no. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. Na. Apipen pen a chu Pakai ding chu kipatna ahi. Hijeh chun America lhung lhung ta. There's someone Land of freedom. America nahung lhung tauvin, hiche It's a land of freedom. We have so many options to choose. Na, cha kigam mong thei chu me. Ya, in langa hi, mi America che, mai pi dollar ko dinga che, ai tiu jo. Kei ka ja ta chu, America ka che ka ti, ka ja cha ji chu me. In langa ka ti. Malchame chi hi seafood. Seafood hi asa, seafood, asa. Chicken curry, biryani na. Biryani. Tui de. Hung ne thei ta, hung kitol vo, hung kitol vo. Naote ho, chate ho. Pastor pu ha bolo. Na ya chat na la to na kithu thei chu. Avela nung ngam lou a le. Avela nung ngam lou ding a le. Nang a mo kila tu na. Ning boi han niu. Pastor pu ha kya lo. Tampi kila o, tampi kila o. Second time na si ngam lou sa. Kei chu lang ho ka ja chan lou. Ni, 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 ni. America kija, kei, kei chu chu. Go kiha so na. Mong, ha ne ne de o. Neo cha cha ne lou de. Agong ding nei. Hi, say bye now. Hi, Julia. How are you? Khan ja cha lou de o. Khan ne ne he. Ni ho le na ai ka mu le, ai ni bol le. Ni ho ko ai ka mu chu. Tamtah ne bo, ti le che na. Khan nang sa ne la ha. Oh. Okay, okay. Na kina han khat nang ni he. Na kina han khat ja giap nu ko ha. Pastor pu ha pao ta hi ve. Tui dan. Ha ne bo na. Aba pai. Sorry, sorry. An bol le thim. Bu na ne lou vong. Bu ha. Khan nang hi hulai, khat le ma khung na. Hulai te? Kwakeithel, oh, Thangkhanlal na. Thangkhanlal, Kwakeithel, Seiboi. Sei nang hi na kho ke na lo chila. New Lamlen na. Tua am te lo pia le, tua hoi na chen tong. Tulsa na chen tong tua. Bana hi neipa, bana hi Pastor Hegin, bana hi Pastor Nu, bana Gogo Keithimanbi, na Go, bana Albert, bat nang hila, support mi na. Khingjang, Lamka kho. Oh. Bana Lung nang la, Saikul ho lai pen. Chaljang na. Bana Pastor Gigin hi Aihang ho ya, Aihang kihalat ta. Tua hi wen chen ha Pastor pu. Zalengam, oh, akhomin sei tong o. Kukile. Pastor Joy no la, hola ha ko. Saheibung na, oh, oh. Bana hepa, Pastor pa hi in. Hepa hu, tu hin. Pastor nu Tuichin hausate bana. Gin nang chu na kho lai te. Kho lai. Hungjang. And Pastor Seikam hi ama hi Tuichin hausapa hin, Tuichin ang kihal ta. Pastor pu hi lungset mama hi ji chu story neo chu summarize ga bol lang ma hi, Amsterdam a kum 4 lang ma hi in saving phatah a bol a, in le lou a chu a phatah saving a bol le, Meitei gal ji a ban hal la pi u le, a saving u si hi kichai doh in tai, lungset um tai jong le Pathen in blessing in pen tin USA hi double a, double a an kilem doh ding hi kinep nau hi na. Pastor pu. Man di yan na. Tuni, okay, ma heu lal nung ang di tro khape. Tuni ni le cha in sponsor, Ukim le Ulal hi in. Ne bu le ni, bu le me tui ta ni a hin ko te ni ma ni nu pa hi in. Ipi, aji, ipi ji ana bol na man sen tro neo cha. Aji am te de hin. Hin sei tha, hin tha, sei tha, okay. Okay. School kai to na to, tho an to, an tho di hung lal di ya. Lal piang le, kei koma bu ne ho an ngai sut di pha hung kinung do di. Okay, okay, okay. Nunga hung hung pha di le ho ke pa ho an, ke ba pha di. Kipa me Ulal le Ukim Pathen in Pathen in bu han tin tunia na subang jat han ale jat ni in Pathen in Pathen in bu han. In jong anom e. Hiche door ahi in, hung lutna ahi in, hung lut lut le chulai hi room khat aum in, hiche room kichai le, abana hi hung lhai phei kit le, chulai hi dining hall ahi in, abana hung phei kit le, hung phei kit le, chulai kitchen ahi in, buhonna, hiche buhonna ahi in, abana hung phei kit le, chulai hung le chulai hi living room. Living room ahi in. Hiche living room, chulai room kha, room ni, chulai chi tava le home theater na cinema vetna jong hall len tah anei uvin tin. Man room tampi min, kamo lut nom nom hi e. Neo khat kan explain kan bol bou ve. Ai la pa ta chu. Kho lo pi. Kho lo kei ngai he. Video ka la ta chu. Mi tha ho jao kim le hun set ta he. Good morning, the photographer is me. To go. To go. To go hin alai. Keini koma tou di ko mong bo. Tou to sa beng. Jani tarik 17 ni in Pa Lunminlal le Nu Kikim in international students ho jouse, ahung thah ho jouse, ankong sokhompi-na jing a ana neipi in, tuni tarik 18 Sunday ni in Pa Jamang le Nu Chochong in ahung thah ho, lekha sim ding ho jouse, mi 15 ho chu tuni a amani jong ankong sokhomna neipi ding ahi in. Chu hi video neocha cha kahin lah ding, kahin post ding ahi in. Chu hi kipa jal a, eiti a um ding a deisah, ka deisah jeh a chu video kahin lah ahi in. Umangte, hiche ni hi Umangte ni in ahi in. Tua hung doh hi Umang ahi in. Hiche a truck ngo ahi in. Vale hiche. Gari hi li nei ve. Ma, gari hi li nei ven. Mi puan siam Umang. Hiche mo in ahi in. A in u chomcha. Tuni arrange abol hon dan kahin kap de. Gari hou dan dan chu ka den. Hiche garage ahi in. Wan chi ko ya. Ha? Api ha? Tuni ahung ding ho umna ding arrange kibol in, abol hon tan smart tah in. Tua hi ahung masapen nu, ama ahung masapen hi. O chong to tiro khat ve. Chou to dio khat ve. Nang anchor nei a, ipi na doh lam dong o. Ipi na doh lam dong o, nang anchor nei a. Ipi ka doh ding. Ipi jeh a an neh na gon hon ham, dong dong o. Nang na doh ta chu. Dong kit ta. Kom na chi la. Yang ka ha nui dan dan chi ka mu ni che. Hiche U Chong le U Mang ahi in. Amani hi nupa fel tah. Chutah le, neh le chah sem lang thim a thim ahi in. Hiche mo in ahi e. Mi ijat ham hung ding, mi 15. 20 ho ve. 20 ho. Hiche kitchen ahi in. Wow, khang kho lin ta ve. Ipi sa ham, okay, U Chong ti. Vohsa. Vohsa na chi pi hai. Chi hi bal me. Bal me hai. Chi bal me ka neh de. Bal me, tuibung to. Chi ka neh de hai. Singju to. Chi bu na. Bu. Bana, chi malcha me. Kaikung. Wo, wo, ta ka den. Chi hi ama. Tui di dan chu, oh. Chi lai pi. Chi vohsa, ai ra ban. Oh, vohsa na, vohsa to kaikung. Hela chi kaikung chu ta ken jing ham. Khe um lo. Oh. Chi kung, kopi malcha me na. Tui de. Chu hin. Chu Mang ten he. Chu. Achung lang, achung lang kap da tang e. Video a in han full a na vet nom uva le, ka video la chan um e, a in full a. Hung pan tauvin. Mi hi avat nalai e, mi tampi hung ding ahin. Atamjo avat nalai hi. Ban ban hung tauvin. U Silas a eng si e. Video kila hi mo pau pau hi ve. Ball pi ai chi man lou ta ho na. Na ong ni pu ai, i za deu ni na. Kipa me. Tuni hi, achang chang a, i ta, i khat di ti le la na. Phat jong a kinei pon, in la phat anei lou jeh a chu tunia hi, tehse ho in, siam, in lou sot jeh a chu, en ni khom kati bang na. In sot kei jeh in, sung chu na kipa thu kan sei e. Phana, phana chu ma. Hello. Nai choi le. Nai chai, nai chan choi le chu. Akihe, nangho jong hi achom cheh a nahung u ding katahsan in na. Akihe lou lai jong lou mai thei u hi. Ipi jong hi Pau border hin Chandel district, 41 Chandel hi. Ahivang a chu Moreh ngen a ka um in na. Chule, lamka lama hon nahet diu in, T Champhai, Kangvai kom ham T Champhai a haosa te ho kahi na. Kahi ve. Nampao haosa te. Kahi in, kaloinu hile Chochong hi Namklong ho hi. Keiho hi kei India kapeng, ama Burma peng, alen teni khu Malaysia peng, aneo teni hi America peng. Hichu chu keiho pen ahi. Kaloi, mi kang ho koma kasei le, "It's wonderful," ti jeng. Chuchu ahi. Tunia hi, thudang tam sei diu hi, mi hung kimu muto diu hi, mipi jong le. America hi kimuto na ha in. Tua nahung hi, maybe after 1 year nahung mai thei. Chu keiho hi, khu hi, ipi jong le, hahsatna tamtah. Anam jong le, tunia Pathen in, Pathen i taona sanga dama nahung lhun jiu a chu kipa en kong, chule, welcome na, en le kho pute ti chu ahi, en jong chu i neh sasa u ahi, jong le, athu hi thupi sa u na, en chu thupi pon i kimuto uva, ka in u nahung pha uva, en i neh khom leu chu athupi pen ahi, ti chu kan sei nom ahi. Khatvei le hitia hi neh khom ho jong hi, masang chu mi khat lou neo le kibol le jin, hitia hi ahung ho hi, i jo. Ei khen ponte, ima cha dinga, Pathen ngailu na hia hia chi. Asan jeh sim theilou, alung jeh sei theilou. Ngailu chungnung ichan na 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 na. Nangho vana mai thengte ko alopi. US a hi, if you are 15, 15 na le, 15 masanga na lhun le na, pung 6 a lhun ding chu 6:45 man lhun le, you are already late. Heti na dong. Hichun tin amaho hi alhangpi a hi pung 6 a lhun ding chu, pung 5 le 45 a lhun ding. Chule, jo a sei, an sei le kan jom e. Appointment chi ni ding a jong hi, mi khat in doctor appointment ni ding, if you are late for 15 minutes, reschedule ti na. Reschedule hi ding, aban kit na chong chu phan lai. Doctor na nei a, insurance ama, insurance information ama na nei a le, 15 minutes na late vang a chu, they will charge you $25. Na late ta a vang charge you. Hichu ho toh, ka han su dan toh ka kithu ji e. Eiho langa chu, pung 9 a chi ding kiti le, pung 9 a kipat doh ding hi ji nailou. In maiya pung 9 a kilhung ji ta mo, ani kigong chai ji nailou na. O, tu kigong chai nai. In na thisan manlu tah a, keiho khat cheh hi, ka chonset u ngaidamna ding le phattheiboh ka chan theina diu le, tonsot hinkho ka nei theina diuva, nangman na thisan hilai leiset a na hung boh a, nang jal a, na thisan jal a ngaidam ka chan uva, tunia hiche lai mun a, u le nao sah le lhang a, hung kikhom, mun chom cheh a hung vahlut, hilai mun a, adeh deh a inei nu inei pa, Amang hin, Chojong hin, chate hin, hitabang a phattheina na boh a. In le lou lumna na pe a, chule, an lhing tui lhing, mite ho neh ding jon thei ding a jong, na pe a phattheina na boh jal in ka nom uvin nanga kipa thu ka sei kit e. Amen. Loupi chungnung hin jing ka Pathen, tunin hepa, nangman na seina a chun, miho, jin, Asang langa hi, asang hon neh hi. Title nei hon neh hi, chulanga. As pastor pu lim sam nang kihol le jim po. Na ji nun na hei na ta. Mangtung na chesa ha. Thiam chu o Mangtung. Mang nen kuma nan ni. Mang ni o, kin kap na nge. Julia te hung gei uvin tin lim kitha lah ngai tai. Hani vo, hani vo, kulang ho. Pastor pu, tulai na silent e.